Афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстонӕй фӕсарӕнтӕм аластой хоры 70,5 мин тоннӕйы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 20% фылдӕр. Ӕппӕтӕй фылдӕр хор ӕлхӕны Сомих, уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд 34 000 тоннӕмӕ ввахс. Дыккаг бынаты ис Гуырдзыстон, 33 000 тоннӕйы. Иракмӕ аластой 6000 тоннӕйӕ фылдӕр мӕнӕу, хъӕбӕрхор, еу ӕмӕ нартхор. Иранмӕ та 2,4 мин тоннӕйы. Фӕфылдӕр ис, зӕгъӕм, цъатайы экспорт дӕр. Фӕсарӕнтӕм уӕйгонд ссады иумӕйаг уӕз та схӕццӕ 5000 тоннӕмӕ. Дзырдӕн, фарон ацы бӕрӕггӕнӕн уыд ӕрмӕст 100 тоннӕйы. Ссад сӕйрагдӕр ласт цӕуы Ирак ӕмӕ Сомихмӕ. Фитосанитарон сертификаттӕм цӕст дарынц Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы. Процедура проходит так. С каждого транспортного средства отбираем, направляем в лабораторию, приходит заключение, и когда мы видим, что зерно не заражено, на основании заключения мы выписываем фитосанитарный сертификат. Это длится для того, чтобы недопущение вывоза зараженного подкарантинного зерна. Ну, обычно, допустим, в пшенице, в кукурузе, чтобы, ну, долгоносик водится у нас бывает. И чтобы всего этого не было, и поступало, мы досматриваем каждое транспортное средство.